Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. At Panjim Police Station and we have filed a complaint on Vishwesh Naik, General Secretary of Revolutionary Goans Party, also on Ajay Kolkar, he is the treasurer of the Revolutionary Goans Party. आजी आमी एक कंप्लेन लॉज केल्या in the police station for criminal defamation and criminal conspiracy against us. एक फाटले प्रेसान आमी सांगलोलें, एक पोस्ट मिडियाचेर आउट केलो तेणी that they have terminated us म्हूण, but still today we are saying that we are not been terminated. We are still the members because we have not received any notice. Termination जाता, एक प्रोसेस आसता. टर्मिनेशन करता, कोणाकूय टर्मिनेट करता नाल्यार एक्सपेल करता, एक नॅचरल जस्टीस आसता, एक एक्सप्लेनेशन तेंच्यांनी मागचें पडटा, एक शो कॉज तेंच्यांनी दिवचें पडटा. सो आमी आयज हिंगा जे बसलेले, आमी आयज आसा हिंगा, it is to say that we are illegally remove from the party for which we have work so hard. जेन्ना आमी फायनान्शियल कंट्रिब्युशनाचे ऑर फायनान्शियल फंक्शनिंगाचे कितें विचारताले, आमकां केन्नाच हेजेर आन्सर येवंक ना आनी एकूच ते सांगताले, सगळे वेबसायटीचेर मेवतले, सगळे वेबसायटीचेर मेवतले. आयज मेरेन ते financials of our party is not put on the website. एक वॉट्सएप मॅसेज घातलेले तेन्ना तेंचे तेणें म्हाजें नांव घातलेलें, Licio Roncon and Aditya Desai have destroyed Revolutionary Goans Party. हांव विश्वेश नायकाक विचारूंक सोदता, खंयच्या आदारार आनी खंयच्या बेजीचेर तुवें हे मॅसेज घातली? तुकडे कितें प्रूफ आसा? प्रूफ नासतना उलयता जाल्यार ही एक क्रिमिनल डेफेमेशन जाता.